Isa daw. Present. Ay nako, daldal kasi. Marky Mall. Present. X. Melakin. Present po. Okay. Miss Micaela. Diba wala pa siya? First time niyang mali. Micaela? Last call. I-absent kita. Miss Micaela. Ma'am, present po. Present din po. Ay, siya. What is the meaning of present? Feeling ko may magsaselos. True. Hindi sila bagay. Sabay pa kayo. Pasok. Oras na. Next. Shipping. How to be Micaela po. Micaela lang pala ha. Sana all.